Assam Chief Minister kimi Doctor Himanta Biswa Sarma pen bang 14 atum seme kedeng. অসমৰ ৰাইজে শান্তি Doctor Himanta Biswa Sarma CM arpu dengdet pen pini kechengsi pherangke amei kangni. Borobhumi. Tumpreng ahavar tomon arve kethe ajok ke-ongdung ahem arit thengpi thengphrang kanahokdun. Assam akimi sorkar kachariponji aphan pini nerlo porphai 12 apor Guwahati rongsopi along kedo Srimanta Sankardeva International Auditorium Kalakshetra along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen bang 14 Cabinet Minister atum seme dengponlo. Assam Governor Professor Jagdish Mukhi pen seme kore kapadengpon ahut Assam Chief Minister kimi Doctor Himanta Biswa Sarma pensi pangchengpon. Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma seme kore kedeng kapangchengpon amei along kadokave bang 13 atum seme dengponlo. I, মই, মই, শ্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই ঈশ্বৰৰ নামত শপত খাই কওঁ যে বিধিৰ দ্বাৰা স্থাপিত ভাৰতৰ সংবিধানৰ প্ৰতি মই প্ৰকৃত বিশ্বাস আৰু আনুগত্য পোষণ কৰিম। মই ভাৰতৰ সাৰ্বভৌমত্ব আৰু অখণ্ডতা ৰক্ষা কৰিম। মই অসম ৰাজ্যৰ মুখ্যমন্ত্ৰী স্বৰূপে বিশ্বস্ততাৰে আৰু শুদ্ধ অন্তঃকৰণেৰে মোৰ কৰ্তব্য সম্পাদন কৰিম আৰু মই ভয় বা পক্ষপাত, অনুৰাগ বা বিদ্বেষ নোহোৱাকৈ সংবিধান আৰু বিধি অনুসাৰে সকলো প্ৰকাৰ লোকৰ প্ৰতি ন্যায় আচৰণ কৰিম। মই, মই, শ্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই ঈশ্বৰৰ নামত শপত খাই কওঁ যে অসম ৰাজ্যৰ মুখ্যমন্ত্ৰী স্বৰূপে মোৰ কৰ্তব্যৰ যথাযথ সম্পাদনত আৱশ্যক হোৱাৰ বাহিৰে মই এনে বিষয় যি মোৰ বিবেচনাৰ কাৰণে অনা হ'ব বা অসম ৰাজ্যৰ মুখ্যমন্ত্ৰী স্বৰূপে মোৰ জ্ঞাত হ'ব, কোনো ব্যক্তি বা ব্যক্তিসমূহৰ ওচৰত প্ৰত্যক্ষ বা পৰোক্ষভাৱে জ্ঞাপন বা প্ৰকাশ নকৰিম। Bangso seme kedengpon ahut Rajit Kumar Das, Atul Bora, UG Brahma, Parimal Shukla Vaidya, Chandra Mohan Patwari, Pijush Hazarika, Keshav Mahanta, Runus Pegu, Soyan Kisan, Bimal Bora, Ashok Singhal, Ajanta Neog, Jugen Mohan atum seme dengponsi kechengsi angdeng seme kore kedeng asai pachunpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini anerlo porphai 12 apor CM kimi Doctor Himanta Biswa Sarma seme deng pen kechengsi pherangke amei padopon. Srimanta Sankardeva International Auditorium, Kalakshetra alongsi bangso pherangke amei padoponlo. Bangso pherangke amei kapadopon ahut CM kimi Doctor Sarma pen kaningjepon atengke penap pen kechengsi cabinet ingniponpo. Bangso ahut Assam along kahirukbok corona avur aphuthak jasemet kachingvai along ardi piponji pusi CM Doctor Sarma pen ningjepon. বান্ধৱীসকল, অহাকালি আমাৰ ৰাজ্য চৰকাৰৰ প্ৰথমখন কেবিনেটৰ বৈঠক অনুষ্ঠিত হ'ব আৰু স্বাভাৱিকতে সেই কেবিনেট বৈঠকত আমাৰ অসমৰ শেহতীয়া ক'ভিড পৰিস্থিতি আৰু ইয়াক মোকাবিলা কৰিবলৈ আমি যি প্ৰত্যাহ্বান গ্ৰহণ কৰিব লাগিব, তাৰ বিষয়ে আমি আলাপ আলোচনা কৰিম। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আৰু আমাৰ দুয়োটা মিত্ৰ দলে অসমৰ জনসাধাৰণৰ সন্মুখত প্ৰতিশ্ৰুতি আৰু সপোন যাক বাস্তৱত ৰূপায়িত কৰিব পাৰি, তেনেকুৱা বিভিন্ন কথা ৰাইজৰ সন্মুখলৈ আমি নিৰ্বাচনৰ সময়ত লৈ গৈছিলোঁ। 1 লাখ নিবনুৱা যুৱক যুৱতীক কৰ্মসংস্থাপন, অৰুণোদয় আঁচনিক এক নতুন মাত্ৰা প্ৰদান, মাইক্ৰ' ফাইনেন্সৰ ঋণৰ দুৰ্ব্যৱহাৰ আৰু ঋণৰ পৰা মুক্ত কৰাকে আদি কৰি কেইবাটাও প্ৰতিশ্ৰুতি আমি অসমৰ জনসাধাৰণৰ মাজত দাঙি ধৰিছিলোঁ। নিৰ্ধাৰিত সময়ৰ মাজত যাতে এই প্ৰতিশ্ৰুতিবোৰ আমি পালন কৰিব পাৰোঁ, তাৰ বাবেও আমি নিশ্চিতভাৱে ব্যৱস্থা ল'ম আৰু আমি সময়ে সময়ে লৈ থকা সিদ্ধান্তসমূহ আপোনালোকক আমি অৱগত কৰিম। Assam arat atum monsam kachingri lapen kachingthursi amang keheman. Pini arni Karbi Anglong lapen Bodoland setame monsam nangdolo. Lapen anparta non kedolang okchun pran asong atum setame hong vangra chingvai chingsai pen Assam along monsam kapathirji aphanta CM Sarma pen kachiningri padopon. অসমৰ ৰাইজে শান্তি, প্ৰগতি আৰু বিকাশৰ এটা নতুন ধাৰা দেখিছিলে। বড়ো ভূমিত শান্তি প্ৰতিষ্ঠা হৈছিল, কাৰ্বি পাহাৰত শান্তি প্ৰতিষ্ঠা হৈছিল। মই আজিৰ এই মুহূৰ্তত আমাৰ নতুন মন্ত্ৰীসভাখনে অসমত বাকী ৰৈ যোৱা আন সশস্ত্ৰ সংগঠনসমূহকো শান্তিৰ আলোচনাৰ মাজলৈ উভতি আহিবলৈ আৰু শান্তিৰ আলোচনাৰ মাজেৰে অসমত স্থায়ী শান্তি আনিবৰ বাবেও মই তেখেতসকলক আগবাঢ়ি আহিবলৈ আহ্বান জনাম। Ilitum kadokave chingrumpet pen lapen chingvai ponra monsam kapathirji aphan lapen longri arlo kenep kanghu pran karmut asai do-an pen che-ora hong kevangji aphansi ULFA mate ULFA asong japo Paresh Baruah aphan kachiningri padoponthu. মই তেখেতসকলক আগবাঢ়ি আহিবলৈ আহ্বান জনাম। বিশেষকৈ সংযুক্ত মুক্তি বাহিনী অসমৰ নেতা বা এই সংগঠনৰ নেতৃত্ব লোৱা পৰেশ বৰুৱা ডাঙৰীয়াকো মই অনুৰোধ কৰিম যে সশস্ত্ৰ সংগ্ৰামৰ পথ পৰিত্যাগ কৰি আমি অসমৰ জাতীয় জীৱনলৈ স্থায়ী শান্তি উভতাই অনাৰ বাবে সকলোৱে মিলি আলোচনাৰ মাজেৰে আমি সমস্যাসমূহ সমাধানৰ পথ প্ৰশস্ত কৰিব লাগিব। হত্যা, অপহৰণ, এই ধৰণৰ ঘটনাই সমস্যা জটিল কৰে, সমস্যাৰ সমাধান নকৰে। মই বিশ্বাস কৰিম যে অনাগত 5টা বছৰত শান্তিৰ প্ৰচেষ্টাৰ মাজেৰে আমি সকলোকে আমাৰ জাতীয় জীৱনৰ মূল সুঁতিলৈ উভতাই আনিবৰ বাবে আমি সফল হ'ম। মই News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai sirkep arni tili porphai isi ra achitim malom Bithung Rengthama constituency arlo Tumpreng ahavar along menmen minute phovet atomon charting kejap ajok ke-ongdung ahem arit pen danglok thengpi thengphrang kanahokdun. Nijang Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama constituency angkang Tumpreng ahavar along kedamtang Aru niphai sirkep arni menmen tomon charting kejap ajok hem rit pen danglok thengpi thengphrang penang an kanahokdun dolo. Bangso tomon charting kejap ahir kangtangrak ajok thengpi thengphrang kekrep ahut rihing ame ari anta daklaplo. Lapen anparta tovar arai along thengpi kekrep pen tovar anta kebap-et ajok hin hin kacheleng akesung setame nangdolo. Halapu Satgaon mate rong throksi along kedo rest house non hetjong kekim kerang ketang ahem setame ponrailo. Lapen anparta jongjong ahem setame penang an kanahokdun dolo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai sirkep anive ajojirlo apor Den Arong pen Parokhowa mate Vothung Aji adak atovarpi along hormu keroipon atruck kachingkoiphit ajok driver lapen kerapdun atum banghini ahir ingtangrak pen areng ahu sonanglo. Nagaon District ahoi pen ihum hormu keroipon atruck Dimapur pen kedambom ahut truck abang menmen chingkoiphitlo. Bangso ajok tovar along hin hin anatthu ta gari kacheleng longledet ajok penang an apor gari cheleng un-edetlo. Labangso truck kachingkoi ahut truck driver mate katevar abangphu lapen helper banghini setame ahir ingtangrak pen areng ahu sonanglo. Areng keso banghini atum aphan tongsekot pen se kelangji aphan Den Arong Hospital an pondetlo. Baji isi non apor lo, jirlo apor. Non Den Arong pen Parokhowa adak labangso loading isi truck mane pu Dobok pen vangbom ahut ladak Riso Rongpi arong ahibi alongsi tongthurlo. Lapen ladak non amat ke traffic jam asonsi nangmandetlo, penang an police atum, Dokmoka police pen ta, Parokhowa police pen ta vanglo. Lapen a-driver abangke non amat ke thangthelang pu sitame un an ke ladak ke kachesong phalok si non abangke kebor-ilo. Sitame lalo kangkri kangkrang ajoine si labangso driver atum non abangke accident lo pusi Karbi Anglong Live aphan. Ghonta hini sose tovar karang khathip ajok Dongmukak raikom saikhi atum adim along an palidunsi kachingkoiphit atruck aphan crane pen pasanthusi tovar pachelengponthulo. Thangte ma? Amuli tumi thangte ma? Mane, kon apor lo na? 8 baji. 8 baji apor di? Kona pasti bang bolo gari ke? Doboka ma? Itu load gari ma? Tenang. Langsung thekdunlonglo ma? Te la electric post ta patong pon ahok ma? Ante laso patong pon pelang di. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Detpi adang along arnivang amat osomar pupe, sarpimar atum aphan pupe, jasemet so-arlo atum aphan kacholangrem, apran karmut papluplep angbong ta sorkar atum thang ardi pidun thekthe pulote kosonsi ilitum adet along so-arlo atum kejokvan kelongpo. Ahok, sorkar pen so-arlo atum aphan keraikomji aphan thang kesodak asai kedengpon avelo ma? Sorkar pen athepi ke-enpon, Beti Bachao, Beti Padhao. Lapen anparta, Mahilao ko Samman Mila pu alamthe abangke pini konatlo so-arlo atum man kelong? Konatlo arlososo atum kacharlidun long? Detpi along arnivang amat arta kejomhek arlososo mar atum aphan kacholangrem, apran karmut lapen arnivang amat sarpimar atum aphan jasemet so-arlo atum aphan kacholangrem pen ajok so-arlo atum kaike amat ta kejokvan amatsi ave. Lapuson abangphu atum aphan kopi apotsi sorkar pen thangnat akesodak akangsai avedetlo? Lasonsi Manja Police Station angkang Langvoku kedam atovar Chinthong Teron arong along kedo Puja Mining Stone Crusher along keklem Santosh Kumar inut asarpimar aphan cholangremdetlo. Kesung kepho a-Karbipi pen kachethanpon atengke Santosh Kumar abang sarpimar aphan kaike amat kether kehap lapen nangpran nang-endetji pu thersi nangcholangrem bor-idet pusi chethanpon. Mane la parok abang si di. La dokan along vangpo nangther nanghapo la video he. Video nangpaklang, mane lason akhangno video he. Monit aphan ari keng rakhet, ari rakhet, akeng rakhet. Anke nangdode te, lasonsi nangpachilotji jok aphan than ri pusi neliphan ke nangkepu. Ajo si vangve. La hem asor abang hadi kam damlote anke laso aphi lote vangjui titi lo. Ajo ko-an apor si vang vanglo abang ke? Ajo 9:10 alom lote kevanglo. Ephong phongni kalilo pu ya lo bo. Ephong phongni kalilo, pas bar ni dolo. Sonai. Bangso ajok adai kedo abangphu Cholangrem Sarpo Santosh Kumar aphan nep damcheksi Manja Raikom Saikhi arideng hodai damkoklo. Manja Police atum pen IPC 2521 under section 376 aron ateng pen lam pabonponsi hem kangsam thapponlo. Labangso a cruise machine nangkebikok pen ajoksi lapuson mek langno, no langno atum nangkedolongloklo. Lasi a cruiser abang seize vek nangji. Jongsi seize sei pulote ladak padoji padode abangke adung arai kedo arong arat atum pensi ingsaiponpo pusi ningjepon. যিহেতু তেওঁ গম পালে, তেওঁ গম পালে বহুত দুখ পাইছে একচুৱেলি। তো কি কৈছে মালিকে, এইটো যোনটো বিষয়, এইটো যি ইনচিডেণ্ট হৈছে, যে আপোনাৰ মানুহ তেনেকুৱা কাম কৰিছোঁ, তেতিয়া মালিকেও কমেণ্ট কি আছে? তে মালিকে এইটো কৈছে যে যোনটোৱে কাম কৰিছে তাৰ কাৰণে ৰেচপন্স, মানে আইনক গতাই দিছে তেওঁ। এতিয়া মানে আইনে ডিচাইড কৰিব। অলৰেডি তেওঁ মাঞ্জা থানাত গৈছে। আৰু মানুহজনটো তাত স্বীকাৰ কৰিছে গাঁৱৰ মানুহৰ লগত, আপোনালোকে কি ক'ব এইটো বিষয়ত? সেইটো বিষয়ত একচুৱেলি মইতো একো ক'ব নোৱাৰিম, কাৰণ কেলে তেওঁ যদি নিজৰ ভুল নিজে দিছে, দিয়ে মানে হেৰি কৰিছে, কনফাৰ্ম কৰিছে, তেতিয়াহ'লে সেইটো বিষয়ততো মই ক'বলগীয়া একো নাই। এইটো ৰেপে হয় ন? সেইটো মই ক'ব নোৱাৰিম। আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম শ্ৰী প্ৰসাদ বৰা। News report, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.